Baik. 2009 was a year of kind of challenge for everyone of us. The truth is, setiap tahun adalah cabaran untuk kita. Setiap tahun. Tapi cabaran itu datang dalam berbagai-bagai bentuk. Hati saya pun sudah teraskan film ini di tahun 2008, 2007. Saya katakan, cabaran itu akan setiap datang. Tapi Alhamdulillah 2009 cukup banyak cabaran. Kita dapat tepuhi cabaran itu dan sekarang kita menangkal ke tahun 2010. So untuk nak teguhkan itu mungkin saya ni bukan benda yang suka tengok ke belakang sangat. Tetapi I always believe that before you can ever drive a car to move forward, before you can move forward, siapa bawa kereta sini? Semua bawa kereta? Bawa kereta kan? Ada yang bawa kereta, bawa motor ke? Tapi kalau bawa motor kereta pun tujuannya nak ke hadapan, betul? Tetapi before you start engine tu, start, the first thing first what you normally do is that you tengok you cermin belakang sekejap, betul? You tengok cermin belakang sekejap. Lepas tu you start engine, masuk gear, move forward. And once in a while dalam perjalanan you nak balik jalan turn kanan kiri ke, you tengok sekejap juga, betul tak? That's the way how you do it in life also. Mana in life, once in a while you have to look ke belakang. Tetapi tak boleh tengok lama-lama. You imagine you drive kereta, you tengok cermin belakang ni kan, apa jadi? You langgar lah orang depan tu, betul kan? So I think once in a while you have to do that, so that for you to be able to move forward. So I think just for us to recap on some things that happened over the past 1 year or so, and I believe some of you, most of you were here for the past 1 year, 1 tahun. Most of you ada yang masuk kemudian okay lah, ini just for the benefit also. Ada yang masuk terkejut mana juga, kan? Ada yang macam risau people yang masuk. Tapi now we put an expectation. Siapa nak masuk kita, these are the things you expect already, kan? So anyway, kalau kita ingat balik in early 2008, late 2009, late 2008, I did mention 1 year or another that there are challenges that we went through. If you remember at that time, I always say that in order for us to excel, we must get the trust of our client. Kita kena ada dapatkan kepercayaan dari klien kita, daripada kita punya partner. And the only way to do that is actually instill within ourselves values.